kral Menemen, kral, kral. Ah. Hadi bakalım çağır gelsin ablanı. Geldim. Heh, kuşum otur bakalım benim kader mahkumum. Bak, kendi el cihazlarımla hazırladım bunları, gel. Ben de yardım ettim ama. Tabii, öyle. Ellerinize sağlık ama ben oturmayacağım. Çünkü çıkmam lazım. Kız nereye oturamıyorsun Allah Allah? Ben sabahın köründe gittim. O pembik domateslerden aldım, biber aldım senin için. Sen biliyorum yani. Menemenin hastasısın çocukluğundan beri. Hadi otur. Dur. Babacığın unutur mu ya? Al bakalım dur öyle bir şey yok. En azından şöyle bir katık yapalım sana. Bak. Al. Göm. Abartmasak mı acaba? Alt tarafı bir gece nezarette kaldım. Ya kızım sana bir gece ama bize bir ömür yani. Kederlendi ya şu yürek, baba yüreği. Anladın mı sen zindanlardasın diye? Saçlarıma bir gecede aklar düştü, aklar. Tamam bir gecede değil, daha önce vardı üzerine eklendi diyelim. Abla şaka maka çok korkuttun sen bizi. İyi misin? İyiyim ablacığım. Sen merak etme. Hem zaten polisler bizim suçsuz olduğumuzu anladılar. Ama işte hep o Doğan Bey sayesinde biliyor musunuz? O adam belli bak. İşini gücünü biliyor, kudretli adam. Ne yap ne et o adamın yanında kalmaya bak ben sana söyleyeyim yani. O adam sizi çekti çıkardı oradan. Ben de zaten bunun için çabalıyorum. Bakalım inşallah başarırım. Ay neyse hadi ben çıkıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi hayırlı işler kızım benim, Allah zihin açıklığı versin. Doğan Bey'e selam söyle. Alo Nazan Hanım. Aa, ben sizi yarın gidiyor sanıyordum. Gözde'yle de vedalaşamayacağız desenize. Neyse artık. Tabii ben her gün gelirim, siz merak etmeyin. Evet her gün gelirim eve. Tamam. İyi tatiller Nazan Hanım. Hoşçakalın. Ne o kızım? Ha, patronum bugün yola çıkacakmış da eve göz kulak ol diyor. Ha. Olmayacaklar yani evde. Yok. Nur Hanım sen iyi misin hayat? İyiyim canım. Niye sordun? Ne bileyim öyle bir sessizlik falan. Bir iki gündür de uzaksın bana karşı. Ha, bu geçen gün konuştuğumuz meseleler mi yoksa? Hangi mesele canım o? Ben çoktan unuttum onu. Buyurun Tahsin Bey. Günaydın, ben çıkıyorum. Günaydın kızım, bir kahve içseydik. Of Hadi. Hale. Hale kızım bir dur. Yapma böyle lütfen. Ya hiç konuşmuyorsun benimle. İyice kapattın kendini Hale. Ne konuşayım anne seninle? Ben sana daha ne söyleyeyim? Sen bu adamın yaptığı pislikleri görmezden gelmeyi seçtin. Tamam seni anlıyorum ama sen de beni anla. Kusura bakma. Benim midem seninki kadar sağlam değil. Sindiremiyorum bu adamın sana yaptıklarını. Halicim bak bilmiyorsun ben... Ya ben yapamıyorum işte. Ha deyince ilişkiyi bitiremiyorum kızım. Tamam. Peki öyle olsun anne. Ben bunun üstüne daha ne söyleyeyim ki? Ha? Ne söyleyeyim?
Ama bu adamın yanında kaldığın her gün kendine ihanet etmiş oluyorsun. Umarım bir gün pişman olmazsın. Tipe bak, engellemiş bir de beni. Doğan. Birazdan bir toplantım var ama sonrasında boşum. Erkan Tüzün'le ilgili elimizdekilerin üstünden geçelim mi? Olur. Günaydın Tülin Hanım. Günaydın Doğan Bey. Günaydın. Sen geç istersen. Hemen geliyorum. Tamam. Kalacak yer ayarladın mı? Ayarladım Doğan Bey. Kuzeninde kalacağım. Emin misin? Kuzeninde kalabiliyor olsaydın ofisi kullanmazdın çünkü. Aramızda bir sorun vardı ama hallettik biz. Çalıştığımız bir otel var. Şehir dışından gelen müvekkillerimiz için oda ayarlıyoruz. İstersen sana bir oda tutalım. Kendini toparlayana kadar da masrafları biz hallederiz. Yani çok teşekkür ederim Doğan Bey. Çok naziksiniz. Ama ben yeteri kadar zahmet verdim zaten size. Tekrardan özür dilerim. Mecbur kalmasaydım da zaten ofisinizi kullanmazdım. Size de yanlış bir izlenim bırakmak istemem. Birilerinin bende yanlış izlenim bırakması pek mümkün değil. İnsanları kendi sezgilerimle değerlendiririm çünkü. Bugüne kadar da pek yanılmadım. Hala burada Yeni Ertan'da staj yaptığına göre seninle ilgili ne düşündüğüm de bellidir. Gerçi gerektiğinde yardım istemelisin. Bu yönünü güçlendir bence. Doğan Bey, size kötü bir haberim var. Eşref Güney ortadan kayboldu. Ne demek kayboldu? Nasıl kaybolur? Bir kez daha konuşmak için evine gittim ama kapıyı kimse açmadı. Komşuların da haberi yok. Son 2 gündür ne kendisini ne de ailesini kimse görmemiş. Buhar olup uçmadı ya. Tahsin Tayman'ın işi bu. Eşref konuşursa biter, biliyor. Engel olmak için bir şey yapacağını düşünmeliydim. Selim mahkemeye 2 gün var. Ne yapıp edip Eşref'i bulmamız lazım. Yoksa davayı kaybederiz. Mert. Günaydın. Nasılsın? Nasıl olmamı bekliyorsun? Mert. Erkan Tüzün'ü takip ederken çektiğimiz fotoğrafları bastırdım. Doğan Bey'e verecektik. İyi yapmışsın. Mert. Dur lütfen. Biliyorum bana kızgınsın. Çok da haklısın ama ya lütfen özrümü kabul et. Bahar. Burada konuşarak vakit kaybedeceğimize işimizi yapalım mı? Tamam. Ya Allah aşkına nasıl olmaz ya? Şş. Ya bak sana bir şey söyleyeyim mi Allah aşkına? Seni şurada silkelesem, bak vallahi billahi bak. Seni silkelesem, bak yüzüme bakacak halin kalmaz. Vallahi diyorum ya, bak bir şey istemiyorum ki ben. 3-5 bir şey istiyorum ya, aile faciasını engelleyeceksin ya. Bak kardeşim, olsa, milyonlarım olsa yine vermem, tamam mı? Ki versem onu da batırırsın 2 günde sen. Aşk olsun ya. Vallahi aşk olsun ha. Ya bak bana biraz inansan, tamam mı? Bana kardeşine biraz güvensen ama... Bak sen benim kardeşimsin, tamam mı? Sana her konuda güvenirim, inanırım ama bu konuda güvenmiyorum ya. İpotek için aldığın parayı bile 2 günde batırdın. Bak senin yaptığın kumar yatırım değil, anla şunu artık. Başına daha büyük bir bela alacaksın yakında. Teslim edelim şu malları, gel. Bunların hepsi emniyette var değil mi? Evet var. Ne var ne yok her şeyi teslim ettik. Adli tıp raporundan çıkacak sonuç bizim için önemli.
Biz şimdi ne yapalım Doğan Bey? Hiçbir şey yapmayın. Bir şeye karışmayın artık. Savcı sizi içeride günlerce tutabilirdi, farkındasınız değil mi? Bundan sonra benden habersiz hareket etmeyin. Kimseye de bu konuyla ilgili bir şey anlatmayın. Tabii anlatmayız. Erkan Tüzün öldürüldüyse... onu öldürenler ne bildiğinizi öğrenmek için sizin peşinize de düşecektir. Durumun farkındasınızdır herhalde. Evet, farkındayız Doğan Bey. Konuşmak yok. Tamam. Günlük işlerinizin başına dönün şimdi. Bundan sonrası bizde. Tamam. Ya eve girmek nedir? Nasıl cesaret ettiniz? Selam. Selam. Geldi mi bizimkiler? Geldiler. Doğan Bey'in odasındalar şimdi. Ne oluyor ya? Niye öyle bakıyorsun? Az sonra vereceğim haberle ilgili tepkilerini merak ediyorum da öyle kafamda canlandırıyorum. Ne haberi ya? Ay lütfen iyi bir haber olsun Ege. Gerçekten kalbim daha fazla kötü olayı kaldıramayacak. TT Holding davasında tanıklık edecek adam Eşref Günler'i. Hı. Tahsin Tayman kaçırmış. Sen ne düşünüyorsun? Gerçekten yapmış mıdır? Doğan Yener'in burnu çok iyi koku alır ha, ben sana diyeyim. Ardında bizi takip edecek bir iz bırakmazsınız umarım. Güzel, güzel. Bak temiz çalışıyorsun ha, sana güveniyorum. Ha. Yapmıştır. Kazanmaya giden her yol mübah onun için çünkü. Güzel. Güzel mi? Eğer Eşref Güner tanıklık etmezse Doğan Yener fabrikayı kapattıramayacak. Tahsin Tayman'ın yaptıkları da yanına kâr olarak kalacak. Nesi güzel bunun Ege? Şurası güzel Halecim. Ayağımıza bir fırsat geldi. Eşref Günler'i bulup Doğan Bey'e teslim edeceğiz. Sonrasında Tayman Holding davasını kazanan elemanlar olarak ekstra puan toplayacağız. Ya da Ege'cim, boyumuzdan büyük işlere kalkışmayacağız. Çünkü berbat bir plan bu. Tahmin ettiğim gibi havlu atıyorsun. Hale, Mert'le Bahar Erkan Tüzün'ü takip ederek kendilerini tehlikeye attılar. Bak şimdi Doğan Bey'in odasında onlar oturuyor. Yani Doğan Bey'e yardım etmek için başlarını belaya soktular. Puanları da topluyorlar tabii. Aferin, olayı çaktın, bravo. Arkadaşlar an itibariyle çıtayı Everest'e çıkarmış bulunmakta. Bizim derhal onların önüne geçebilecek bir hamle yapmamız lazım. Ege, biz diye bir şey yok hatırlatırım. Sen varsın, ben varım ama biz diye bir şey yok. Lütfen şu büyük hamleni az ötede planla. Lan ablam. Ya Hale bir dur bekle beni dinle ya. Saçmalıyorsun. Geçmiş olsun. Sağ ol. Benim için çalışıyor musunuz gençler? Kerem. Ah, ben onu tamamen unuttum. Çok az bir zamanımız kaldı. Nasıl sokacağız o sersemi buraya? Var mı bir fikri olan? Sanmıyorum. Herkese geç şahin değil sonuçta. Senin bir fikrin var yani. Evet var. O pisliği buraya sokmamızın tek yolu var. O da Yenertan hukuk için bir şey başarmalı. Güzel fikir ama atladığın bir şey var Ege. Kerem Yenertan Hukuk Bürosu'nda çalışmıyor. Yani şirket için ne gibi bir performans gösterebilir ki? Evet Bahar'cığım, orada da biz devreye giriyoruz. Bir adet zor bir dava buluyoruz, sonra onu çözüyoruz. Ve Kerem'e mal ediyoruz. Yani bütün performansı biz gösteriyoruz. Alkışı Kerem alıyor, öyle mi? Aynen öyle. Aslında güzel fikirmiş. Güzel mi? Süper plan. Yatın kalkın da bana dua edin. Neyse, bu problemi de çözdüğümüze göre gelelim diğer probleme. Bahar, sen emlakçılık yapıyordun değil mi? Evet. Tamam, bana acilinden bir ev lazım. İyi de senin buraya yakın bir evin yok muydu? Vardı da ev sahibi çıkmamı istedi falan. Ben de onunla çok tartışmadım. O yüzden ev bulmam lazım. Ne yapıyoruz? Elimde sana göre bir iki tane ev var. Birazdan gösteririm. İyi, süper. Güzel.
Nurhan Hanım. Ay. Ay ödümü kopardın. Affedersiniz. Bir şey mi arıyordunuz? Ben yardımcı olayım. Hani, yok şarj aletimi arıyordum. Burada unutmuşum galiba. Şarjınız mutfakta. İyi tamam. Hadi in aşağı sen geliyorum ben de. Melis Hanım da canına minnetmiş ha. 3 yıldır anlaşamayan kardeşlerin dosyasını verdi bana. Henüz dava yoluna gitmemişler tabii. Yoksa hayatta vermezdi bu dosyayı bize. Neymiş anlaşamadıkları konu? 60-65 yaşlarında iki kardeş. Aynı bahçeye bakan iki ayrı evde oturuyorlar. Büyük kardeş hakkımdır diyor, bahçenin bir kısmını oda yaptırıyor. Diğer kardeş odanın önüne duvar ördürüyor. Büyük kardeş duvarın üstüne balkon çıkıyor. Olay mahkemeye taşınmadan iki avukat arasında önce uzlaşalım kararı çıkıyor. Yani sonuç olarak bu iki kardeşi kimse uzlaşmaya ikna edememiş. Öyle mi? Bravo. Başarırsak bunu Kerem'e mi hediye edeceğiz? Evet Bahar. Başka ne yapacağız ki? Adam tepemizde. Her an elini gönder tuşuna götürebilir. İşe yarayacağını düşünüyorsunuz yani. Ne? Başka bir fikrin mi vardı? Yok, deneyeceğiz. Tamam o zaman. Yarın planımız bu. Adresleri vardı değil mi? Var. Ama umarım Kerem Bey yarına kadar bekleyebilir. Vallahi ben diyeyim. Bence blöf yapıyor buraya girmek için. Bak gör. İşimizi şansa mı bırakalım? Ha pardon ya. Sen içeri girip çıkma konusunda bayağı deneyimlisin zaten de. Şakamatik misin sen? Saçmalama Ege. Ayrıca hiç komik değil. Ne yapacaksak yapalım. Tabii ya. Başımız zaten bir sürü dertte. Değil mi? Tamam Mert uzattın ama. Hayır yani özür de diledim. Ne oluyor bunlar? Hapis hayatı zordur. İçeride biraz oksijensiz kalmışlardır. Bak bu ev bir hafta önce boşaldı. Yuh satın alacağız demedik kiralayacağız ya. Manzara olunca fiyat biraz yükseliyor tabii. Manzarası olmasa da olur. Tamam. Bak bu semtte evler biraz pahalıdır ama rahat edersin. Ya Bahar. Ben sana baştan söylemem lazımdı ama... Benim bütçem yok denecek kadar az. Ha. O zaman nasıl yapsak? Bir ev var aslında ama... Yok, olmaz. Orayı sana veremem. Yani kapıyı omuzatsan içeri girersin. O derece kötü durumda. Ben şimdi gelip anahtarı sana bırakayım olur mu? Ha, 2 saat sonra mı geleceksin dükkana? Tüh. O zaman yarın hallederim çünkü ben bir yere uğrayacağım bugün. Tamamdır. Hoşça kal. Görüşürüz. Bak ne diyeceğim, bu usta nerede? Hemen çarşıda, ileride. Ya ben daha buralardayım. İstiyorsan anahtarı ben bırakabilirim. Ya gerçekten yapar mısın böyle bir güzellik? Yaparım tabii, neden yapmayayım? O zaman sana bunu vereyim. Hilmi Usta'nın dükkanı dersen herkes sana gösterir. Tamamdır. Aferin oğlum Ege. Ben şimdi sana ne söyleyeyim oğlum? Ha? Yahu bir tane evimiz vardı. Senin borçların yüzünden ipotek ettirip kredi çektik. Sen onu da çok güzel bir şekilde yok ettin evladım. Ben ne diyeyim şimdi ben sana? Ya kurban oldum, ben bile isteye niye yapayım böyle bir şey ya? Ya ben 3-5 kuruş para kazanayım, sana rahat bir hayat yaşatmak istedim. Benim tek isteğim buydu. Ya ben nereden bileyim böyle tepetaklak olacağımızı anne? Çok
güzel. Bak şimdi kardeşin geldi, onu anlatırsın. Bana bak, sakın dik dik konuşma kardeşine, ona göre. Niye dik dik konuşayım çocuğu? Haklı zaten çocuk. Ben seni bilmiyorum sanki. Hoş geldin. Hoş buldum anne. Gel, gel. Dilara yok mu? Dilara Firdevs teyzenin torunu gelmiş de ona bıraktım, beraber oynasınlar biraz diye. Evet. Ne oluyor söyleyin bakalım. Hadi kötü bir haber vereceksiniz belli. Dilara'yı da göndermişsiniz. Olur da bağırışırsak duymasını istemediniz herhalde. Mert. Bir otursana kardeşim, sana bir şey anlatacağım ben. Yok abi, ben böyleyim. Sen devam et. Şimdi ben bu krediyle yatırım yapmıştım ya. Şimdi işler pek benim düşündüğüm gibi gitmedi. Düşündüğüm gibi gitmedi derken? Abi sen batırdın mı parayı? Yok batırmadım da biraz toparlamak lazım yani. Beklemek lazım biraz. Ya ne beklemesinden bahsediyorsun sen? Bak basbayağı batırmışsın işte ya. Allah kahretsin. Ya var ya, şu an yanlış bir şey söylemek için o kadar zor tutuyorum ki kendimi. Mert, oğlum bir geçsene şuraya, bir sakin olun. Ya bırak haklı çocuk ya. Ben var ya ben geri zekalı, aptal, salağın tekiyim. Oldu mu? Salak bir insanım oğlum ben. Ama bak şunu unutma. Ben bu aile için yanlış hiçbir şey yapmadım. Anladın mı beni? Benim tek isteğim bu aileyi düzlüğe çıkarmaktı. Evimizi kaybedebiliriz, biliyorsunuz değil mi? Öyle bir şey olmayacak. Tamam mı? Öyle bir şey olmayacak. Anne. Öyle bir şey olmayacak lan. İzin vermeyeceğim öyle bir şeye. Ya nasıl olacak o? Ha? Bana da anlatsana bir sen. İkimizin maaşı ancak evi geçindiriyor. Taksitleri nasıl ödemeyi planlıyorsun? Taksitleri ödeyemeyince ne olacak? Eve gelecekler, banka el koyacak, olay bitecek. Tamam, tamam. Biz de biliyoruz. Allah korusun ya, bir evimiz var zaten. Annem. Anne özür dilerim. Tamam. Ama ne yapayım, ben olacağını söylüyorum. Olacak olan bu. Tamam. Ek iş yapacağız. Başka yol yok. Tamam. Tamam oğlum, ne gerekiyorsa yapalım, ne gerekiyorsa yapacağız. Sen daha gereken en başında yapacaktın. Bizi de bu borç batağına sokmayacaktın. Ben çıkıyorum. Ben yoksa durdukça delireceğim, tamam? Oğlum. Mert, ben de seninle konuşmaya gelmiştim ama iyi bir zaman değil galiba. Evet, bari hiç iyi bir zaman değil. Ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Mert, ya dur lütfen. Bahar, kötü bir zaman. Tamam? Abim çektiği krediyi yatırım yapacağım diye hepsini kaybetmiş. Ne? Mert, ben çok üzgünüm. Of, şimdi kendimi daha kötü hissediyorum. Yok. Sen kendini kötü hissetme. Tamam? Bahar, ben iyi hissetmiyorum. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Tamam. Ustacığım kolay gelsin. Sağ olasın. Bahar Hanım yolladı anahtarı. Heh, tamam. Ne zaman halledersin acaba kapıyı? Yani ne diyeyim Bahar Hanım'a? Elimde küçük bir işim var. Onu halleder halletmez oradayım. Eyvallah ustacığım, kolay gelsin.
Elif kızım. Tahsin'cim bir şey mi istedin? Ya Nur Hanım çay bitti de tazelesin diyecektim de. Ha yok ben kendimi alacağım sana da getireyim canım. Ha sağ olasın. Sana da iyi akşamlar Hala Hanım. Ne o? Bizim davaya mı çalışıyorsun yoksa? Fazla heveslenmeyin. Doğan Yener bu davadan bir sonuç çıkaramayacak. Ödün kopuyor değil mi fabrikan kapanacak diye? O yüzden sakladın Eşref Güner'i. Tanıklık etmemesi için. Ya Doğan Yener yani bu söylentiler üzerine mi yetiştiriyor sizi? Vallahi yazık ya. Gerçekten yazık. Sen acaba doğru yerde mi staj yapıyorsun ha? Bak sana söz veriyorum. Mahkemeden önce bulacağım Eşref Güner'i. Hak ettiğin cezayı alacaksın. Hiç merak etme. Halicim. Sen yine bir şey mi dedin benim kızıma? Yok vallahi bir şey demedim Nur Hanım. Ne diyebilirim ya? Takılıyorum ya. Alo. Balım. Efendim. Ya baba bir şey soracağım sana. Ben Gözde'lerin evinin anahtarını bulamıyorum da sen gördün mü? Yok yavrum ben de niye olsun? Sen düşmüş olabilir misin acaba? Ya ne bileyim. Ya şimdi Raki'ye nasıl bakacağım? Raki kim kız? İşte Nazan Hanımların köpeği. Dışarı çıkaracaktım da bugün. Neyse hadi ben kapattım. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum. Raki. Oğluşum. Sakin. Sakin bak. Ben öyle bir insan mıyım ya? Ha? Oğlum tamam sakin. Bak yabancı değilim. Doğan'ın babasıyım ben. Oğul eşhedü en la ilahe illallah. Koş.